Prezidente Repúblika vizita inan faluk ida iha Bucoli, ne'ebé durante ne'e hela de'it iha fatuk kuak no lansa fatuk dahuluk konstrusaun uma foun ba inan ne'e. Prezidente Repúblika José Ramos Horta akompaña husi membru governu balu, Prezidente Autoridade Munisípiu Baucau no mós ekipa Prezidénsia Repúblika nian hala'o vizita ba inan faluk Maria da Costa iha Bucoli, Munisípiu Baucau, ne'ebé kuaze tinan 10 hela de'it iha fatuk kuak. Inan faluk ne'e iha oan-mane na'in-rua, oan dahuluk bá hela tiha iha nia feen nia rai iha Munisípiu Likisá, enkuantu ida seluk sei klosan, maibé la iha uma, nune'e inan Maria da Costa deside hela de'it iha fatuk kuak hodi satan an husi udan no loron nia manas. Iha vizita ne'e, Xefe Estadu mós halo lansamentu fatuk dahuluk hodi hahú halo konstrusaun uma foun ba inan faluk ne'e, ne'ebé responsabiliza husi ekipa Prezidénsia Repúblika, liuliu ekipa husi Gabinete Apoiu Sosiedade Sivíl. I ha'u rona avó hela iha ne'e, iha fatuk kuak. Maka ha'u-nia staff sira hetan informasaun. I sente, no? Ha'u sente kedas obrigasaun morál halo buat ruma. I entaun, Prezidénsia sei halo uma foun ida kompletu, hanesan baibain halo ba kiak sira iha namkari iha Timor-Leste, ho kuartu rua, dapur, hariis-fatin, sala oan ida, ho meza, kadeira kompletu, ho televizaun, buat kompletu, sanan, bikan, taxu, buat hotu-hotu, tei nian, sempre buat ne'e kompletu. I ho eletrisidade kedas, dada bee, fulan tolu nia laran tenke prontu. I la prontu, staff Prezidénsia nian hetan porrada. Matenek porrada saida, baku. I tanba labele dada, dada, dada. Ohin, hanesan lansamentu primeira pedra ne'e. Ha'u la gosta liu ida lansamentu primeira pedra. Lansamentu primeira pedra, dala barak halo lansamentu primeira pedra, depois tinan ida liu tiha, haluha tiha ona be obra. Lae, ha'u la gosta liu. Para que halo lansamentu primeira pedra? Halo uma agora kedas. I entaun, ohin kedas ha'u, ne'e? Sin. I staff Prezidénsia ne'e hela iha ne'e. Hela toba iha ne'e, han iha ne'e. To'o uma ne'e remata. Klaru, haree sé mak komunidade bele ajuda, etcétera, para tau matan ba avó ne'e. I infelizmente, kleur loos ona iha ne'e, loloos podia tinan 10 liubá ajuda tiha ona. Mas prontu, foin maka rona informasaun. Ramos Horta afirma, konstrusaun uma foun ne'e la'ós apoia totalmente husi Prezidénsia Repúblika, maibé apoia mós husi governu. Ne'e ha'u hatete ne'e, programa be Prezidénsia halo, ha'u halo ne'e, orsamentu mai husi governu. I buat balun ha'u halo ketak, halo ne'e sebe, ha'u-nia osan rasik ou ema ajuda. Maibé governu fó apoiu maka'as, tanba Maun Boot Xanana mós fiar servisu ida-ne'e ke importante. Tanba balun hatete, ko'alia mangame iha Parlamentu hatete, oh, ne'e la'ós be prezidente nia mandatu. Ne'e solidariedade sosiál, ka saida. Lae, ha'u, lei bele hatete ida-ne'e, ne'ebá define ne'e, mas ha'u-nia konsiénsia mós hatete, ha'u tenke ajuda. Tantu, ne'e mak kontribui uitoan ba hakmaan governu nia responsabilidade, hakmaan mós avó sira, alin sira, balun korta-kuan sira, inan sira, balun joven sira-nia difikuldade. Agostinho Belo hanesan família inan faluk ne'e hato'o agradesimentu ba Xefe Estadu tanba ho laran luak apoia ona inan faluk ne'e. Bainhira nia katuas oan mate tiha, nia mai hela ho nia maun. Kuandu nia maun mate tiha, nia halai ba subar duni. Hanesan hela iha ne'ebá ami. Ha'u kuandu la'o bá la'o mai, ha'u mai hatete ba iha oan sira atu bolu nia mai para hela iha ne'ebá, nia lakohi fó. Ida mak hela iha ne'ebá, situasaun mak ne'e. Ne'ebé ohin loron, Sua Exelénsia Prezidente, bainhira na'in sira hanesan be jornalista mai haree, publika sai iha média, Na'in Prezidente haree, Na'in Prezidente ohin mai fó tulun nia, konstrusaun, lansamentu konstrusaun ba nia. Ne'ebé ba ami família, ami agradese. Antes atu fila, Prezidente Repúblika ho ekipa sobu kedan inan faluk nia sasán iha fatuk kuak hodi muda ba hela fali komunidade balu nia uma, hodi hein konstrusaun uma foun ne'e remata. Durante hela hamutuk ho komunidade balu, akomodasaun ba inan faluk nian responsabiliza hotu husi Prezidénsia Repúblika. Agostinho da Costa, GMN.